Mam zog. Mam zog. Seb koj ntoo twg zoo ua tsev lawm. Koj mus nrhiav koj ntoo tsev. Thov koj nyiam zaub ntoo tsi? Txoov koj tus txeej zaub ntoo tsi? Zaub no kuv twb xub vam. Kuv twb ntau cim no ne tsis pom. Koj tus koj tsis paub cai kiag, ces koj hais cas? Tag kis wb tuaj pem roob ntoo pem, tsis tuaj. Niag tsov tom koj no nqa phoom. Niag Vam O no, muab niag Vam Txoov tua pov tseg, nqa phoom tua. Txog ntoo. Ua, koj tsis tuaj nyob ntej lauj. Tuaj mas, npaj siab tuaj. Niag mus o, tus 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 tus. Tsis tuag yom. Niag mus o, vim tuaj tsis tuag kiag. Ua twg ne? Pom ne, nkaum twg, ntiam tseg nkaum tag. Ua tod sab. Nws tsis tom nyob saum ntoo tsis muaj laj npawm ne. Nyas kom ze tso. Mas nws tsis pom kiag li. Mam nyas no. Kuv tias koj nyob ntawm kuv pob tw no. Tau kuv los nyob koj pob tw no los, ib yam hais tias no twb tsis muaj laj npawm cuam los no koj muaj laj npawm ha. Kuv twb tsis muaj ne. Koj tsis muaj? Yom, ntawd wb txhob sib tua yom. Es mus tua noog pab. Tua noog tsis kam ho. Phom no tua noog ces nws tua tsis ncaj neeg os. Yog li ntawd. Es ab tsi, koj cia muab zaub ntoo nrad kuv kiag mas. Es tseem ua tsev thiab ne, koj mam ntaus rau thiab. Es zaub ntoo twb xub tuaj cim ne. Ua li kiag mas, twb xub tuaj cim ces kuv mam tuaj mus ntov lawm tso. Yog, mam muab kuv kua xoom rau koj. Kho lab npawm kiag koj. Dab tsi ne, tsis hnov li os. Dab tsi no? Kuv muab lub kua xoom rau koj. Muab kuv saib rau mas lub kua xoom no. Ua lab npawm. Ua, niag Hmoob Tuam no xav tias ntshe lab npawm rau nws, nws tsis cuam rau yus ha. Kuv lub npab phom poob twg ne? Niag Hmoob Tuam nyiag no mas, niag tsov tom niag Koj mam muab tua kiag kom tuag no, yog pab nyas mus dua. Mus no mas tib no mas nkaum ces nroj no nais phoo nyaj Vaj Pov lawv cov es nroj no peb Nyab Laj twb tsis pom na. Yus ev no ces Vam Txoov tsis pom. Nyas mus tso. Ib tiam. Tsis pom. Ua, niag Vam Txoov no nim ua haib tuaj kuv mas Muab lam npwm sob. Es nroj no thiab, es rab phom na, nws yog twg ne? Pas tau ces nroj no thiab, rab phom es, los txog no ho pom ces nroj no xwb ne. Tus rab phom ua twg ne? Tus vam os ntawd nyiag, mam li mam muab tus nroj no tib nkaug puag twg ntawd lauj. Nkaug li puag twg xwb lauj no. Nws cov tom no, tib no mus muab nws nkaug kiag qhov quav soj. Niag ntawd txhom peb kuv soj. Ua. Phom ntawd yam peb nws tuag, yam ncaj ncaj ces nkaug pob tw, nkaug kiag pob tw xwb mas, pas nce nce li. Hauv phom, tsov tom no tseem muab kuv tua tib teg hlais kiag no. Yuav tua raug me kwv, coj mas yuav tag tsov tom no. Mas hais nws rau tag kis nqa ntaj tuaj sib ntaus xwb hab, nqa pas nkaug no mas nws tsis tuag. Wb ces laj cas tus phom tsis haum na, ces kuv hais no xav, tag kis yog tias wb nqa ntaj, nco nqa ntaj tuaj sib ntaus los nqa haum tsis nqa ces kav liam, peb tham nkauj pab. Muab tej phom pov tseg kiag mas wb tham nkauj pab. Tsis teem ho. Los mas, koj tus paub zog los coj mus tham nkauj. Kuv coj ho. Ne yom. Kuv tuaj mas twb yog muaj qhov rooj niam qe. Hluas nkauj los tsis paub cai li. No, tus muam hais tias nej niam nej txiv mus dab tsi no? Nram teb lawm. Es no, sab khaum koj twg sab? Kuv sab. Koj kam muab kuv cuam pov tseg? Kam ntag, nkauj nplaum tiag. Es koj me nkawd mus daim teb twg? Mus daim teb puag tim ub. Tej hluas nkauj mas tsis paub hu mus zom tiag. Los zov mas. Wb tuaj tham koj ntag mas tseem tuaj tsi? Tej xav ntshe tuaj nrog tej mus, tuaj tuaj nrog tej niam tej txiv mus teb no. Hluas nkauj mas ntshaw tiag tiag lauj, ua tej yuav tuaj tham yus tej niam tau tej kom no tuaj nrog nej niam nej txiv mus teb no cas. Tej xav li ntawd xwb mas yog mus phawj. Hluas nkauj, es no nej lub zos no nej phov npias na? Peb lub zos no, yog pluag pluag npias. Dag, kuv hnov ob hnub nram ntej kuv hnov tias nej lub zos no mas yog lub zos quav npias tshaj plaws no sav. Lub zos quav npias mas koj mus yuav nram hab nrad lauj. Kuv hnov lawv tias koj ib tug neeg haus npias loj kawg no sav. Kuv niam haus npias loj npaum cas na. Yus kawg mas. Tus yog, npawg yog, no niag hluas nkauj no, wb twb sib sib tua ces kuv muab koj tham yom. Niag pog no niag quav npias li, tsam wb mus ua neej tsis zoo. Kuv lam haus npias na. Yog tsis muaj leej twg haus npias ces kav liam mas. Koj quav npias quav npias, tsam wb mus txog koj tsis kam rau kuv sib yuav. Tuaj, kuv tsis kam yuav koj thiab, koj niag laus laus. Kuv los laus thiaj muaj nyiaj os, koj puas hnov tsis su tsw no. Su tsw no yog. Twb tsis muaj qhov twg li, ntseem ntseeg na, tes qhuav mus hauv rov qab thau los na. Tsam pluag thau los txog yus koj txaj muag lawm. Tsis thau los ne. Mus koj nyuag xwb, tib co hnab yas ntim hauv xwb es. Los hnab yas no muaj nyiaj ho. Twb tsis ntim nyiaj kiag li, ntim tib hnab yas qhuav hauv xwb. Yog mas, koj mas peb pleev khaub piab peb dawb dawb na. Tej tej na saum siav li na, plaub hau los tej tau txiav ntxhov hauv, me me tom los plaub hau los txiav mas peb lig xwb ne mas. Koj ntsia me, kuv muab kuv tus plaub hau no pub xub koj saib me. Koj puas pom na, hais kuv no lauj. Koj sim txo koj xoo plaub hau kuv saib xwb. Tsis muaj. Xoo kiag koj xoo saib no, xoo plaub hau. Xoo kiag. Koj ntsia mas xoo npaws no xoo plaub hau koj saib. Mus ces tsam ces kuv ntaus neb os. Neb tsis ntaus kuv li. Neb puas mus tsis tus li no. Phem tas mus koj li. Koj tus hluas nkauj koj na. Phem kawg lauj, wb tuaj tham koj xwb lauj. Koj caum wb yuav lawm, koj caum wb ntaus mas. Kuv caum neb ntaus tiag, tab sis ua cas neb tuaj ua no saib tsis taus kuv li. Saib tsis taus kuv na, neb niam neb mas kuv khawv kawg muab neb ntaus rau soj. Niam tais, txhob rawm maj ua koj, koj twb tsis muaj ntxhais txhob ua koj, tsam pliag es wb tsis tuaj. Neb tsis tuaj los kav liam na. Yog niam tais koj nyaum kawg. Koj tus ntxhais me aib, tsis muaj leej twg yuav kav liam. Pais, xyov, koj ntaus.